Naimbagal daw kada kayo amin ubing. Syakmanan ni Maestra Gia, manursuro iti umuna atukad ti Badipa Elementary School. Ti pagadalan tayo itatangal daw no kasatno nga sungbatan iti Grade 1, Quarter 2, Week 4A, Activity 3. Agsagana kayo no bing tamang rugita yon. Dumngag kayo nga nalaing. May katlo nga aramidan. Pagannurutan. Sungbatan dagiti subtraction sentence. Usaran ti color code para iti sungbat. Tapno masungbatan tayo iti activity 3. Masapol nga masungbatan tayo ti usto dagiti na ilanad nga subtraction sentence iti uneg dagiti sukog wino drawing. Mangitudak iti maysa a pangarigan tapno masungbatan tayo daytoy nga aramidan. Kitaen dagiti subtraction sentence iti uneg iti drawing. Numaala tayon iti difference wino sungbat iti maysa a subtraction sentence. Kitaen tayo met dagiti katumbas na nga maris wino kulay je uneg ti rektangulo dagiti numero. No 0 iti sungbat iti subtraction sentence. Ket ti maris wino ikulay tayo ket berde. Numat maysa iti ikulay ket nalabaga. Numat 2 ti ikulay ket duyaw. Numat 3 ti ikulay ket asul. Rugyanan tayon nga sungbatan dagiti subtraction sentence ken kulayan iti drawing ti balay. Umuna ket jay bubong. Ti subtraction sentence na ket 5 kisayan tayo iti 3. Manungatay tinabati. Sungbatan tayo man. 5 kisayan tayo iti 3. Timabati ket 2 nalaing. Gapo ta 2 iti sungbat tayo. Kitaan tayo no anya nga maris wino kulay iti katumbas iti 2. Kitaan tayo man. Iti katumbas iti numero nga 2 ket duyaw. Isu nga kulayan tayo iti bubong ti balay iti duyaw. Kulayan tayo man. Nalaing. Dito'y tayo matbagi iti balay. Iti subtraction sentence na ket siyam kisayan tayo ti innem. Anya nga ta iti sungbat? Siyam kisayan tayo iti innem. Ti mabati ket 3 nalaing. 3 gapo ta 3 iti sungbat tayo. Kitaan tayo manen no anya iti katumbas na nga maris wino kulay iti numero nga 3. Iti katumbas iti 3 ket asul. Isu nga kulayan tayo iti bagi iti balay ti asul. Naglaing. Namnamaak nga masurutan niyo ubing no kasatno nga sungbatan iti activity 3. Lalaingan niyo iti agsungbat ka nagkulay. Agyaman akmanan iti panagdengagyo.